Şimdi bu toplantı biraz sert geçecek gibi gözüküyor. Benim edindiğim izlenimlere göre. Çünkü süreci oluşturan 3 ülke arasında belli bir güvensizlik ortamı doğmuş gibi. Gelen bütün bilgiler bu yönde. Hı hı. Ve sade o ülkelerde değil, bu ülkelerin halklarında da, yani o ülkelerde yaşayanlarda da bir güvensizlik oluşmuş. Bu bence çok daha sıkıntılı bir şey. Yani önümüzdeki süreç açısından sıkıntılı bir şey. Neden böyle bir şey oluştu? Yani şimdi şöyle bir saflaşma var bölgede. Bir tarafta Amerika, İsrail, HTŞ, PYD, PKK, böyle bir saflaşma var. Karşı tarafta işte Suriye'dir, İran'dır, Rusya'dır, Filistinlilerdir, Hizbullah'tır, Yemen'dir, böyle bir saflaşma var. Peki. Bu saflaşma içerisinde bir güvensizlik ortamı çıkmış gibi gözüküyor. Yani mesela ben çok merak ettim, Gazze'liler ne düşündüler acaba diye. Yani bu olayda ne düşünüyorlardır diye merak ettim. Oradan gelen mesajlara baktım. Orada Gazze'deki Filistinliler, özellikle Hizbullah, bu olaydan son derece rahatsız. Ve bu operasyon... Yani Filistinliler mi, Hizbullah mı? Filistinliler de Hizbullah'ta. Hamas'ın da açıklaması var çünkü. Yani El-Kassam Tugaylarının açıklaması var. Yani Şam'ın arkasındayız diye. Evet. Gazze. Evet, Gazze'dekiler. Niye Şam hayatı boyunca Gazze'nin arkasında olmadı? Gazze'ye ne oluyor, Şam'ın arkasında duruyor? Yani şu anda direniş hattı dedikleri ülkeler bunlar. Bir tane bomba attı mı Suriye, İsrail'e, Tel Aviv'e roket attı mı? O ayrı bir konu. Ben durumu anlatıyorum. Attı mı? Abi HTŞ'ci gibi bir pozisyonda olmak istemem. Hayır, şöyle bir şey. En de. çok destekçisi kimdi? Hizbullah'tı. Hizbullah en büyük desteği nereden görüyordu? Cephe gerisinden. Zaten şu anda bu olayları şöyle yorumluyorlar. İsrail'in kendi güvenliğini sağlamak için Suriye'yi dağıttı diye değerlendiriyorlar. Yani bu operasyonu Amerika ve İsrail'in operasyonu diye değerlendiriyorlar. Bu nedenle böyle bir durum var. Şimdi bu nedenle şu da biliniyor. Şimdi bu ülkeler açısından söylüyorum. PKK ile HTŞ arasında bir anlaşma var. Yaklaşık 1 yıldır süren bir anlaşma var. Ve bu anlaşmada Amerikalılar organize ediyorlar. Hatta Amerikalılar ortak yönetim dayatması da yapıyorlar. Nasıl bir ortak yönetim? Şöyle bir şey, biliyorsunuz yaklaşık 1 yıl oldu galiba. İkisini buluşturdular, sık sık da buluşturuyorlar. HTŞ ile PKK, PYD'yi ve aralarında anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmada mesela petrol ihtiyacının bir kısmını PKK üzerinden, PKK-PYD üzerinden alma konusunda karar verdiler. Yine mesela HTŞ'nin yaptığı açıklama var bugün. Bu açıklamada sürekli bildiri yayınlıyorlar, biliyorsunuz, gelişmelerle ilgili. Bize destek veren ülkelere teşekkürler diye bir teşekkür mesajı da, bildirisi de yayınladılar. Ülkelere dediler. Mesela şimdi Rusya açık bir şekilde Kremlin'den yapılan açıklamada Ukrayna'dan gidenlerin ve orada İHA ve drone eğitimi verdikleri konusunda Rus Dışişleri Bakan Yardımcısının resmi açıklaması var. Yani biz orada bunları biliyoruz diye. Yine mesela İran'da benzer görüşler var. O nedenle burada çok farklı görüşler olduğu için Doha'daki bu görüşmelerin yani bayağı... sen İran ve Rusya'nın masaya Türkiye ile ilgili bazı eleştirilerini getireceğini söylüyorsun. Yani Türkiye'de ortak, muhtemelen Rusya ve İran'la ilgili eleştirilerini getirecek. Yani Rusya verdiği sözü tutmadı. Tel Rifat'ı, Menbiç'i boşaltmadı terör örgütüyle ilgili olarak. 2. İran zaman zaman sahada ister kabul edin ister etmeyin ama PEJAK'la arasındaki zaten anlaşmadan dolayı yine terör örgütüyle işbirliği yaptı. Zaman zaman biliyorsunuz Türkiye'ye yönelik İran'ın böyle klasik tırnak içi ajan oyunları oldu ve benzeri. Suriye'nin kuzeyinden çıkmazsan bu barış olmaz cümlesi sertti mesela Hamaney'den gelen. Evet. Şimdi bak, tabii biz madem İran ve Rusya'nın kaygılarını konuşuyoruz, o zaman Türkiye'nin kaygılarını da bence bir cümleyle söyleyelim. Söyle. Şimdi bak, ben şuraya notlarımı aldım. Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanımızın İran Dışişleri Bakanı ile gerçekleştirdiği ortak basın toplantısı var yani. 2 Aralık'taydı galiba, değil mi? Şimdi bak, onun satır aralarında o kadar önemli mesajlar var ki İran'a. Bak, Hakan Fidan diyor ki Türkiye ve İran teröre karşı ortak işbirliği içerisinde olmaya devam edecekler.
Bu ortak düşmana karşı ortak bir mücadeleyi her zaman sergilememiz lazım. Hem PKK'ya hem PKK'nın uzantıları YPG ve PJK karşı net ve kararlı bir politika izlememiz gerekiyor. Bu aslında İran Dışişleri Bakanı'na şunu söylemek anlamına geliyor. Samimi değilsiniz diyor. Özellikle terör örgütü PKK ve PYD konusunda ne kendi sınırlarınız içerisinde ne Suriye'de samimi değilsiniz diyor. Bak başka ne diyor? Diyor ki geldiğimiz noktada Suriye'de geniş çaplı çatışmaların tekrar başlamasının nedeni bu ülkenin birbiriyle bağlantılı sorunlarının 13 yılı aşkın süredir çözülmemiş olmasıdır. Daha ne desin Türkiye? Bu ülkede bu Suriye bu hale gelirken temel sıkıntılar neydi, itirazlar neydi? İlk bölümde konuştuk. Ya Suriye'nin %85'i kendisini bu rejimde insan yerine konulmadığı için rahatsızdı. Bak Suriye'deki Burada Kürtler de var, bak Araplar Suriye'deki da var, hocam Türkmenler onu de var. söyleyeceğim. Suriye'deki Kürtlere Esad bir kimlik belgesi vermemiş Hande. Türkmenler Suriye genelinde çok farklı coğrafyalarda yaşayan geniş bir Türkmen grup var. Bunlar sürekli baskılanmışlar Esad döneminde. Ya şimdi sen daha kendi ülkenin vatandaşlarına kimlik vermiyorsun. %85 inim inim inliyor. 82'de bir Hama katliamı herkesin hafızasına kazınmış. Sen saha birdenbire senin aleyhine değişince, İran'dan bahsediyorum, koşa koşa Türkiye'ye geliyorsun ve Astana'yı hatırlıyorsun. Bak orada o iki Dışişleri Bakanı'nın ortak basın toplantısı aslında böyle gerilim filmi gibi. Bakarsan Görüşmede biraz gerilim. tabii bak şeye satır aralarına verilen mesajlara bakarsan bak PKK PYD'ye karşı ortak mücadele, 13 yıldır sahada çözülemeyen sorunlar yüzünden Arkadaş, ben Suriye bitirmeden sahası lafa giriyorsunuz, yeniden ondan sonra bitmiyor lafınız. ateşlendi. Tamam abi siz buyurun. Şimdi Ben bakın, hızlı hızlı konuşuyorum ki meramımı anlatabileyim, o şimdi yüzden burada şey oluyor. biz şeyi anlatıyoruz. Her ülkenin kendisine göre sorunları var. Bu arada Hamas muhalifleri desteğini açıkladı bugün ve rejimdeki ofisini kapattı. Nasıl Hamas Nasıl şu anda evet Hamas açıklaması yani var. şöyle de görüntü. Hasan İsmet şeye mi abi, destek vermiş? İsmet Muhalif abi. şeye mi destek vermiş? Hamas İsmet abi. muhaliflere desteğini açıklıyor. Görüntüsü de var da göstermeyeyim şimdi. Ve rejimdeki ofisini kapatmış Hamas bugün. Şöyle. Enteresan. Ya hocam Allah aşkına şimdi İsmet Yani abi işte. 50 bin kişi orada Gazze'de katledilmiş. Hamas işi gücü Bu bırakacak. hani? Esad'a üzüntülerini Bu da mi muhalif. görecek ya? Ya kardeşim, Allah aşkına bir cephe bırakın var. bunları Burada ya. bir cephe var. Bir direniş O cephesi var. Bu Peki, cephe içinde bakıyorlar. haklısın oraya. da İsmet abi bak diyorsun ki böyle değerlendiriliyor bu Amerika-İsrail operasyonu diyorsun. Evet, açık net. Başka değerlendirmeler de var. Onlar da diyor ki Esad diyor bilerek diyor Golan Tepelerini İsrail'e bıraktı diyor. Başka değerlendirmeler de var. Şimdi ya bunlar şimdi mesela biraz önce söyledin. %15'ini temsil ediyor. Ben yani hiç gitmediysem Suriye'nin hemen hemen her tarafını Yüzde gezdim. kaçı? Öyle bir manzara yok. 8 milyon insan niye İkincisi, gitti? Türkmenler dedim mesela. Evet, yok mu Türkmen? Naci Itri başbakan. Türkmen idi. Başbakan. Savunma Bakanı teröristler öldürdüler. Bakın teröristler öldürdüler. Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Türkmani soyadı. Adı üstünde Türkmani. Şu anda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Ali Memluk. Memluklardan gelme. Milli Eğitim Bakanı yine aynı. Yani bu bilgiler doğru değil yani. Hocam 3 tane bakan aldı diye bu ya yani başbakan, Suriye bu sahasındaki- başbakan, Milli Savunma Bakanı yani bunu İsmet şunun abi için peki söylemeye 8 milyon çalışıyorum. insan niye ülkeyi terk etti o zaman ya? Madem bir sorun yoktu. Arkadaşlar, 1,5 milyon insan neden tabii katledildi? DAEŞ diye bir olguyu görmezden gelirseniz Kimse görmezden gelmiyor da. DAEŞ Halep'te oralarda neler yaptı ya? Abi, İran Temmuz'da neler bunlar yaptı? mücadele ettik. İran Daha neler yaptı? Ama işte sorun şurada. Siz bütün cephenizi Amerika'nın kurduğu örgütleri, Amerika'nın desteklediği örgütlere gözünüzü kapatıyorsunuz. Abi DAEŞ'le en çok kim mücadele etti? En çok Peki. kim şehit verdi? Ya Galip DEMAŞ'ı patlamasın. Amerika kurmadı mı? Tabii, evet. Niye Amerika kurdu? Burada HTŞ Amerika ile beraber değil mi? Bilmiyorum. Niye HTŞ terör orada örgütü olmuyorsunuz? bilmiyorum. Öbür taraf İsrail'le beraber. Peki, son Zafer'in sözlerinizi %85 söylerseniz iddiası yeni bir konuya çok geçeceğim. ciddi bir iddia. Abi, kısa bir %85. şey söyleyeceğim. Yani bu Savaş konu- öncesi, iç savaş öncesi Suriye'nin nüfusu 22 milyon. Ya 22 milyon. Abi eğer %85'i şikayet ediyorsa 22 milyonun %85'i ülkeden ayrılmış olması lazım. Abi her şikayetçi ülkeden mi ayrılıyor? 8 milyon. Hande, 8 bir milyonu, şey okuyacağım. 8 Bir milyonu kısa bir şey. göç etmiş. Şöyle yapalım. 8 milyonu. Bitiriyorum. Demek Bakın, %85 doğru bir İsrail'i rakam bir değil. sakin. Yanıltıcı bir Hep bilgi. beraber Abi, yaşayalım. Bu ya, yanıltıcı bir bilgi. Olabilir Ya ama bırak Allah aşkına. Hande, zor şartlar altında. Bugün Hadi Suriye'nin Pardon, nüfusu tek kaç tek. biliyor musun? 11-12 milyon civarında. 24 milyon. Peki. Savaş Evet. öncesi 24 milyondu.
Savaş öncesi ilk 8 savaş milyon öncesi gitti. 22 milyon. En az 1,5-2 Bir dakika, milyon Suriye'nin insan nüfusu mu katledildi. arttı? 22 milyondu. Ya Hande, İsmail. 8 Tamam, milyon artık yoktu. Bir şey okuyorum. Abi bu daha tehlikeli. Bak Bir dakika. %85 çok ciddi bir rakam Bir dakika, şu ya. an televizyonda Hadi ilk defa %70 olsun Suriye'nin ya. Abi nüfusu %70 arttığı de iddia değil. ediliyor. Hadi Değil, %60 olsun değil. ya. Bu Değil. yeterli mi? Size Değil. hangisi memnun eder? Değil. Hadi Beni %60 %1 olsun. bile memnun etmez. Bu başka bir tartışma konusu. Ya Suriye Sadece nüfusu artmış paylaşılan olmaz. Sadece bilginin Suriye doğru dışarıdan olmadığını bir sürü söylüyor. insan geldi. Kim geldi? Ben Yabancı gerçekten sizi savaşçılar. bu Suriye konusunda bize neyi savunduğunuzu, ne yapmaya çalıştığınızı ben gerçekten anlamıyorum ya. yaptığımız şey ne şu, diyorsanız hocam açık Türkiye'nin açık çıkarı- söyleyin. Ya çok Türkiye, çok net. Suriye, Amerika ve İsrail'in oyununa gelmeyin diyoruz ya. Bu kadar Bölge basit. ülkeleri bir araya Şimdi gelip Amerika ve dışarıdan İsrail'in gelmemeli. oyununa gelmeyin. Kim geliyor kardeşim? Bu işten Kim kim Amerika'nın memnun? İsrail oyununa Bu geliyor? işten kim memnun? Suriye'deki son 5 günlük gelişmeden kim memnun? ABD çok memnun. İsrail çok memnun. Avrupa devletleri, Avrupa Birliği çok memnun. Abi yani bunlar memnunsa eğer ortada başka bir Abi sıkıntı bir şey var. okuyacağım. Bak bunlar Biz çok memnun. memnuniyetsiz olmak zorunda mıyız? Hocam, Abi çünkü onların Levent Bey, politikası bir onlar saniye, ne zaman Levent Bey. memnun olduysa İsmail Bey, bir şey sen okuyacağım. memnuniyetsiz oluyorsun. Bakın, Şu an Ya ben burada Çünkü sahada onların durumu kendi politikaları lehime çevirmişim. Asla ve asla Bize ne Türk'ün lehine anlatıyorlar ya? gelişmez. Sayın Rıfat'ı Amerika temizledik. söz Yarın konusu Münbiç olduğunda temizleniyor. oturup düşüneceksiniz. Arkadaşlar Yapmayın bunu bakın ya. Hande bir şey ABD, okuyacağım. bizim Amerika ve İsrail Hocam, bir projesini dakika, bir şey okuyacağım. ayakta alkışlıyorsunuz Bir şey ya. okuyacağım. Hayır Bakın abi, yapmayın, gözünü İsrailli seveyim. kamu diplomasisi İsrail niye uzmanı. memnun? Pardon bir şey İsrail söyleyebilir niye miyim? Ya memnun pek ya? çok defa uyardım. Bir kere daha uyarayım ama hepiniz bir arada konuştuğunuzda kimse bir şey anlamıyor. Ama Zafer konuşunca tek başına konuşuyor. Biz susuyoruz. Zafer, Biz evet, konuşunca yapma. ses yükseliyor. Ay- Niye? Zafer müdahale ediyor. Yok, onun ben- için. Bir cümlelik bir şey size okuyacağım karşı ya. sesim yükselmiyor. Bir saniye. Ayrıca her şey sırayla konuşacağım diyorum. Buna rağmen programın başından beri sürekli mutlaka kendi gündeminizi de koyuyorsunuz. Siz kendi gündeminizi koyunca ben akışa uyamayacağım. Dolayısıyla her şeyde konuşamayacağız. Teşekkürler. Bir Sağ olun. cümle. İsrailli bir kamu diplomasisi uzmanı David Hermelin bir açıklama yaptı ve sosyal medyadan da paylaştı. İsrail'de bilinen bir isim. Söylediği şu: bağımsız bir Kürt devleti yönünde çalışmak İsrail'in dış politika ve güvenlik stratejisi açısından önemli bir adım. Evet. Bu ittifak İsrail'in Orta Doğu'daki çıkarlarını ilerletebilir. Artık koşullar olgunlaşmış ve zamanı Biraz hızlı. gelmiştir. Tamam. Ben Şimdi ne diyeyim? İsrail Tamam, uzman bunu diyor. teşekkürler. Sağ olun. Tamam. Şimdi buraya alabilir miyim sizi? Peki. Kendi çünkü gündemimle Hoca geçerken gideceğim. ben bir son dakika okuyayım. Hayır, nedir konu? Bak, İsrail ordusu Halep'in güneydoğusunda bulunan Safira Şimdi- kentinde stratejik silah Doğrulattın mı? depolarını, tabii bak ajansların geçtiği haber. Ha ben de şimdi ona İsrail bakalım ordusu demiştim de. Halep'in güneydoğusunda bulunan Safira kentinde stratejik silah depolarını muhaliflerin eline geçmemesi için vurdu. Şimdi İsmet abinin bize sabahtan beri anlattığı hikaye başka. Zafer, ben bu ona hikaye şimdi bir başka. yerden geçmiş Bak, sonra çekmişler. O yüzden şimdi bir bak, bakalım Evet, dedim. evet. Şimdi İşte şu var. onun için her Zafer, şeyi atlamayalım. Her bence. şeye bence de her şeye atlamayalım. Bir bakalım, haber merkezine bir yıllardır bekleyelim. burada Zafer, ne bak oldu? yıllardır Bir burada iki dakika bekle. PKK terör örgütü bu bölgenin altını üstüne getirdi. Ona gösterilmeyen itirazların tamamı neyse şu an Suriye sahasında olan bitene Şöyle, karşı müthiş bir şöyle, refleksle sergileniyor. Şöyle. Ya çok ilginç Hayır bunlar. değil ama bak şimdi siz Bir dakika buna şu şiddetle itiraz ederim. Ne demek? PKK'nın yaptığı eylemlere biz sessiz kalmışız öyle mi Zafer ya? Ya Ne asıl dedi tehlike söylediğin bizim fazla? için onu söylüyorum hayır ya. abicim. Bizim bütün için asıl derdimiz tehlike o bir ya. tehlike, o bir tehlike ama bu da bir tehlike diyoruz. Ben o tehlikeyi görüyorum, bunu da görüyorum. Ama sen onu görüyorsun, bunu görmüyorsun. Siz bizim sınırımızı ben ikisi birden 32 tehlike diyorum ya. kilometrelik İkisi ya birden siz bizim tehlike diyorum. sınırımızı 32 kilometrelik bir hatla güvenceye alma çabamızı neden görmezden geliyorsunuz? Neden sınırımızdaki terör örgütünü aşağı doğru süpürme Aşağı planını doğru desteklemiyorsunuz? süpürmek, aşağı Neden doğru bize başka bir süpürmek. korku Zafer Bey, senaryosu aşağı anlatıp halledelim. verilen mücadeleyi anlatmıyorsunuz? Bir da şey bize diyeceğim. başka Bir tek hikaye benim programıma anlatıyorsunuz? mı denk geliyor bu? Bilemeyeceğim. Sanırım hayır. Ya ama gerçekten bak izleyenler için de artık bu bir sorun ya. Tamam ama sürekli... sorun. Ben sabahtan beri neyi savunduklarını ben açık o zaman Tamam, arkadaşlar bana ben bırakırsanız sizi sırayla eleştirmiyorum, gidersek saygı duyuyorum. arkadaşlar. Diyorum ki ya şunu söyleyin. Suriye mevcut durumda Esad'ın kontrolünde kalsın biz bunu istiyoruz deyin olsun bitsin ama bu 13 yıllık çözümsüzlük 13 yıldır bu mesele tam olarak bu yüzden çözülmüyor. Yani şimdi terör örgütüyle mi çözeceğiz o yüzden meseleyi? bu çözülmüyor. İsrail'le Esad işbirliği gitti, yapan Esad terör gitti, örgütüyle mi PKK çözeceğiz ile bu mi işi? çözeceğiz şimdi? Vallahi bu bakış Onların açısıyla, ağabaları bu bakış Amerika ve açısıyla, İsrail. Pes ya. Amerika ve bu bakış İsrail açısıyla ağabaları. gerçekten işiniz zor. Amerika Vallahi ve zor. İsrail. Peki, ağabaları biz o, devam edebilir patronları miyiz? O, sahipleri o.
Az önce bak Der Spiegel'i okudum. Tamam. Batı basınını okudum. Herkes diyor ki Suriye'de sağ değişti. Türkiye'nin önemi arttı, rolü arttı. Şimdi o adamların oradan gördüğünü biz içeriden göremiyoruz ya. Ya gerçekten çok enteresan Peki şimdi tabii Batı basını, Doğu basını hepsi farklı düşünceler içinde olacaktır. Yarınki muhtemelen toplantıda önemli. Yani